Comparación económica y demográfica de las comunidades autónomas españolas. Para comenzar, España tuvo un PIB total de 1.498.324 millones de euros en 2023, siendo la decimoquinta potencia económica a nivel mundial ese mismo año. Mientras que su población en 2024 fue de 49.077.984 habitantes, ocupando la 32ª posición en cuanto a población se refiere. Por último, su PIB per cápita en 2024 fue de 32.590 euros, ocupando la 35ª posición a nivel mundial. Ahora sí, comencemos con las comunidades autónomas. El 19º puesto en términos de PIB lo ocupa Melilla con un PIB total de 1.750 millones de euros en 2023, representando el 0,1% del PIB anual español. Con 87.001 habitantes en 2024, Melilla ocupa la 18ª posición en términos de población, solo superando a Ceuta, equivaliendo al 0,2% de la población total española. Para finalizar, su PIB per cápita fue de 20.479 euros en 2024, siendo el más bajo de España. El 18º puesto en términos de PIB total en 2023 lo ocupa Ceuta con un PIB total de 1.889 millones de euros, representando el 0,1% del PIB anual español. Con 83.512 habitantes en 2024 es la comunidad autónoma con menor población en España, representando apenas el 0,2% de la población total española. Finalmente, su PIB per cápita fue de 22.751 euros en 2024, solo superando a Melilla. La Rioja, con un PIB total de 10.618 millones de euros, fue la 17ª comunidad autónoma con más PIB de España en 2023, equivaliendo al 0,7% del PIB total español. La Rioja tuvo 327.115 habitantes en 2024, siendo la 17ª comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 0,7% de la población total española. Para finalizar, su PIB per cápita fue de 32.828 euros en 2024, siendo el séptimo más alto de España. El 16º puesto en términos de PIB lo ocupa Cantabria con un PIB total de 16.777 millones de euros en 2023, lo cual equivale al 1,1% del PIB español. La población de Cantabria en 2024 fue de 593.386 habitantes, lo que la sitúa de nuevo en el 16º puesto en España, representando el 1,2% de la población española. Para concluir, su PIB per cápita fue de 28.461 euros en 2024, siendo el décimo más alto de España. Extremadura, con un PIB de 24.870 millones de euros en 2023, es la 15ª comunidad autónoma con más PIB de España, representando el 1,7% del PIB anual español. Con 1.052.998 habitantes en 2024 fue la 13ª comunidad autónoma con más habitantes de España ese mismo año, representando el 2,1% de la población española. Finalmente, con un PIB per cápita de 23.604 euros en 2024 ocupa el 16º puesto en España. Navarra, con un PIB total de 25.041 millones de euros en 2023, es la 14ª comunidad autónoma con más PIB de España, representando el 1,7% del PIB anual español. Con una población de 683.525 habitantes en 2024 fue la 15ª comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 1,4% de la población española. En términos de PIB per cápita, Navarra fue la tercera comunidad autónoma con más PIB per cápita de España en 2024, con un PIB per cápita de 37.088 euros. Asturias, con un PIB total de 28.326 millones de euros en 2023, ocupa el 13º puesto en términos de PIB en España, representando el 1,9% del PIB total español. Con una población de 1.014.112 habitantes en 2024, fue la 14ª comunidad autónoma con más habitantes de España ese mismo año, representando el 2,1% de la población total española.
Para finalizar, su PIB per cápita fue de 28.130 euros en 2024, siendo la 11ª comunidad autónoma con más PIB per cápita de España. El 12º puesto en términos de PIB absoluto lo ocupa Murcia, con un PIB total de 40.386 millones de euros en 2023, representando el 2,7% del PIB anual español. Con 1.584.801 habitantes en 2024 ocupa la 10ª posición española en términos de población, representando el 3,2% de la población española. Para concluir, su PIB per cápita fue de 25.887 euros en 2024, siendo la 13ª comunidad autónoma con más PIB per cápita en España. Las Islas Baleares, con un PIB total de 42.084 millones de euros en 2023, ocupan el 11º puesto español en términos de PIB, abarcando el 2,8% del PIB español. La población de las Islas Baleares fue de 1.244.394 habitantes en 2024, siendo la 12ª comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 2,5% de la población española. Para finalizar, su PIB per cápita fue de 34.381 euros en 2024, siendo el 6º más alto de España. El 10º puesto español en términos de PIB lo ocupa Aragón, con un PIB de 46.674 millones de euros en 2023, representando el 3,1% del PIB anual español. Con una población de 1.352.630 habitantes en 2024, es la 11ª comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 2,8% de la población española. Finalmente, el PIB per cápita de Aragón fue de 34.658 euros en 2024, siendo el 5º más elevado de España. Con un PIB de 53.929 millones de euros en 2023, Castilla-La Mancha ocupa la 9ª posición española en términos de PIB, albergando el 3,6% del PIB anual español. Con 2.120.261 habitantes en 2024, Castilla-La Mancha es la 9ª comunidad autónoma más poblada de España, abarcando el 4,3% de la población total española. Castilla-La Mancha contó con un PIB per cápita de 25.758 euros en 2024, siendo el 14º más alto de España. Las Canarias, con un PIB de 54.194 millones de euros en 2023, es la 8ª comunidad autónoma con más PIB de España, representando el 3,6% del PIB español. La población de las Canarias fue de 2.258.219 habitantes en 2024, siendo la 7ª comunidad autónoma más poblada de España, representando el 4,6% de la población total española. Por último, su PIB per cápita fue de 24.345 euros en el año 2024, siendo el 15º más alto de España. Castilla y León, con un PIB en 2023 de 70.876 millones de euros, ocupa el 7º puesto en términos de PIB en España, abarcando el 4,7% del PIB anual español. Con una población de 2.397.889 habitantes en 2024, Castilla y León es la 6ª comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 4,9% de la población total española. Por último, su PIB per cápita fue de 29.698 euros en 2024, siendo el 8º más alto de España ese mismo año. Galicia, con un PIB anual de 77.356 millones de euros en 2023, es la 6ª comunidad autónoma con más PIB de España, representando el 5,2% del PIB anual español. Con 2.715.424 habitantes en 2024, es la 5ª comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 5,5% de la población española. Finalmente, su PIB per cápita fue de 28.644 euros en 2024, siendo el 9º más alto de España. Con un PIB anual de 87.857 millones de euros en 2023, el País Vasco es la 5ª comunidad autónoma con más PIB de España, representando el 5,8% del PIB anual español.
El País Vasco tuvo una población de 2.240.113 habitantes en 2024, ocupando la octava posición española en términos de habitantes, representando el 4,6% de la población española. Con un PIB per cápita de 39.547 euros en 2024, es la segunda comunidad autónoma con más PIB per cápita de España. La cuarta comunidad autónoma con más PIB de España es la Comunidad Valenciana, con un PIB de 139.420 millones de euros en 2023, representando el 9,3% del PIB anual español. Con una población de 5.414.296 habitantes en 2024, es la cuarta comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 11% de la población española. Para finalizar, su PIB per cápita fue de 26.453 euros en 2024, siendo el decimosegundo más alto de España ese mismo año. Andalucía, con un PIB anual de 199.952 millones de euros en 2023, es la tercera comunidad autónoma con más PIB de España, representando el 13,3% del PIB español. Con 8.663.175 habitantes en 2024, es la comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 17,7% de la población española. Para finalizar, su PIB per cápita fue de 23.218 euros en 2024, siendo el tercero más bajo de España. El segundo puesto en términos de PIB anual lo ocupa Cataluña, con un PIB anual de 281.845 millones de euros en 2023, representando el 18,7% del PIB español. En 2024, Cataluña contó con una población de 8.119.550 habitantes, situándose como la segunda comunidad autónoma con más habitantes de España, representando el 16,5% de la población española. Por último, su PIB per cápita fue de 35.325 euros en 2024, siendo el cuarto más alto de España. Finalmente, el primer puesto en cuanto a PIB lo ocupa la Comunidad de Madrid, con un PIB anual de 293.069 millones de euros en 2023, representando el 19,5% del PIB anual español. Con 7.125.583 habitantes en 2024, es la tercera comunidad autónoma más poblada de España, representando el 14,5% de la población española. Para finalizar, su PIB per cápita fue de 42.198 euros en 2024, situándola como la comunidad autónoma con mayor PIB per cápita de España.